Membru Parlamentu Nasionál kontinua ezije problema estrada ligasaun postu Venilale to'o postu Osso Vila ne'ebé até agora kontinua paradu. Problema estrada husi área Venilale ba postu Osso kontinua aat iha tinan ba tinan, nune'e Parlamentu Nasionál husu Ministériu Obras Públikas atu troka kompañia ne'ebé mak la iha responsavel ba projetu refere. Deputadu Anacleto Freitas hateten, kompañia ne'ebé kaer projetu refere blacklista ona, tanba kuaze tinan 10 la iha rezultadu di'ak, maibé ikus mai komesa hala'o fali ona projetu refere. Tan ne'e nia husu ba governu, liuhusi ministériu relevante, hasai tiha kompañia refere, no fó fali ba kompañia internasionál ne'ebé kualifikadu hodi kontinua projetu ne'e. Kompañia ida ne'ebé maka kaer ne'ebá tinan 18 ona. Maibé nia halo la hotu i ha'u ami rona dehan blacklist ona. Maibé foin daudauk semana ba kotuk, ami haree fila fali, nia atu komesa fila fali ona. Tanba ne'e mak ita-nia veteranu sira, ita-nia autoridade lokál sira no ba administradór postu sira halo protesta kona-ba ida-ne'e. Tanba ne'e mak ha'u nu'udar reprezenta povu mai tuur iha uma fukun sira atu halo sira-nia preokupasaun mai ha'u. Tanba ne'e mak ha'u foti ne'e atu nune'e Vise-Ministru Asuntu Parlamentár karik bele enkamiña, forma ekipa ruma atu bele bá haree. Tanba saida maka blacklist ona tinan 18 ona, la la'o tiha ona, maibé agora atu bele haruka atu bá la'o fila fali, ha'u hanoin ida-ne'e la di'ak. Estrada ida-ne'e mak nia kondisaun mós ita hotu hatene, ita hotu haree. Tanba ne'e maka kompañia ida ne'ebé maka kaer dehan labele ona ne'e, fó fila fali kompañia seluk. Ha'u hanoin labele ida-ne'e maka atu repete, repete para depois povu maka sai vítima ba iha prosesu ida-ne'e. Ne'e primeiru. Nune'e mós deputadu Dário Madeira dehan, projetu ne'e halo ho osan empréstimu, no iha tinan 2019 halo ona lansamentu boot iha área Asalaitula, postu Osso, munisípiu Viqueque, maibé projetu ne'e la la'o to'o ohin loron. Iha semana kotuk, molok halo diskusaun ba orsamentu retifikativu, komunidade Osso halo ona konferénsia imprensa ida, husu governu atu hapara tiha kompañia atuál ne'ebé kaer obra ne'e, tanba realidade projetu la la'o. Kona-ba prosesu konstrusaun estrada Venilale Viqueque ne'e, komunidade Viqueque, depois de horisehik levanta iha fatin ida-ne'e, i deputadu balu sai defensór ba kompañia, telefone kuaze barbarak mai, husu para tenke hapara kompañia lokál ne'e. Nia la'ós kompañia nasionál, kompañia lokál. Tanba ninia materiál ne'ebé nia hodi halo servisu ne'e kareta rua ida, ida ne'e eksa ida. I na'in rasik mós momentu ne'e konfesa ba governu katak nia la iha kapasidade duni. Tanba ne'e husu ba projetu ida-ne'e, konstrusaun estrada Venilale Viqueque ne'e tenke entrega ba kompañia internasionál, liuhusi osan empréstimu ne'e. Tanba Viqueque mós iha direitu atu goza empréstimu ne'e. Tuirmai, Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e husu ba nonu governu atu tun halo observasaun direta ba projetu refere hodi foti desizaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.